Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame namai gu Zeme News mansa ge kelum de lei. Railangbe ge ningnui je mesuibe sam pei gai de lei, ningnui ne nzenai gu video zai nzenai gu headline ge misongga ze support tew gai beibe ziegene. Aigum ze so lunghangbe ge du support tew ze nga gai bam ra hangge ningnui haimena je kiam gai de lei. Nzenai gu headline news ge 1000 above views gene 400 like ngau lu de lei. Marasam sa chu makbe suage ningnui haimena je video like tew gai ra, zai changduina share du tew gai ra kiam gai de lei. Namai gu mansa railangbe nzenai hezie 32 keu kum 2023 mai ge Assam Policeme ne rangkâng pelui tewbe teleupatme, zai rangkâng ziemmena teilung daulakbe teleupatme mina hangchumme je Assam ge tui ni de lei. Zai chi mina hangchum ruage GNLA, Garo National Liberation Army Chief du kakezau lei ze sa lei. Reportme ne sa ze chi Special Squad benai East Guwahati Police Department, EGPD team bau ne chi fake currency, fake Indian currency rangkâng pelui tewbe teleupatme bau ze Basista Police Station ge teiwang gai de lei ze sa lei. Guwahati Policeme ne chi rangkâng pelui tewbe fake Indian currency teleupatme zi rang gaibe ge, railangbe ge GNLA be zi Champion Sangma, zai pakenabe ge Gohan Sangma, zai pakechumbe ge Cherian Momin, zai penui ze North East State Meghalaya ne lei. Penui ne rangkâng chi Indian fake currency ziemmename teilung daulakbe rangkâng teleupatbe lak 15 riâ penui ne teleupat lei ze sa lei. Zai Guwahati Policeme ne Twitter ge confirm tew gai ze chi rangkâng peliak tewbe ruage lak 10 za original currency rangkâng kesang singbe lei ze sa lei. Kagene lak 15 riâ gumba rangkâng pelui tewbe ziemmename teilung daulakbe rangkâng lei acheu lei. Chipau ziegene anui mâ nting ra kanangbe kahachai mei nune rangkâng exchange tew mei nune anui gu auto bhara pei gai mei chigumbe ge anui mâ nting ra hangge anui gu rangkâng ze check tew sing ra lei. Rangkâng kesang singbe mei nune kera sabe meibe anui pie ra nang sing lei. Zai Nagaland Mon District ge National Tobacco Control Programme, NTCP benai Department of Policeme herua lu ze Nagaland Mon District hechai ki ge kameneube kero ramme, sada ramme, zai gutka, sikar, zai guchi ramme, zai 120 kecham chambe kameneube kero ramme penui ne teikam lu ze zai dukan gene lu lu ze tew nsia kam ni de lei zai. Aize tingtie gene du District Consultant of National Tobacco Control Programme, NTCPme gu hingdie bambe lei ze acheu lei. Report chai sui ze educational institution school tai gene zuabe gene penui ne lu lu ze tew gai ze kameneube kero ngkeu kero ramme penui ne lu lu ze tew nsia kam ni de lei. Zai nzenai hezie 32 keu kum 2023 mai ge Nagaland Railway Station Dimapur gene drugs zuabe mina hangname je policeme ne tui ni de lei. Report chai sui ze Assam Rifle North menai Nagaland Police Joint Operation herua lu ze operation tewbe gene Nagaland Dimapur Railway Station gene 24 soap case lung gene sunflower drugs kacheube naimik ra pa gu drugs tew gai ze kameneube kero pemi lak 9,60,000 mi riâ gumbe sunflower drugs kacheube Dimapur Railway Station Angami Signal tai gene tuipat de lei. Chide kero penui ne tuipatbe kero ramme chuna Government Railway Police Station, GRPS Dimapurme dage pei gai ne lei ze sa lei. Zai tinggîm ge mâ bung bambe satellite kacheube gene pie gai ze Russian force, Russian gu chipaîme ramme Ukraine border herei ra hangge, chuna Ukraine wangchang ra hangge 20 kilometer riâ gumbe riâ run de lei ze sa lei. Zai Russia menai Ukraineme herei ra chang dibe ziegene, zai country ge kakleube ziegene, Indiame ramme Ukraine country ge leusi ketei ze bamme zai nokri tew ze, zai business tew ze bam ramme chuna pelane tew ze kekieme India ge penui wangchang kam gai de lei ze sa lei. Zai Indiame Ukraine country ge bamme ne sa ze penui India ge wangchang gai ze penui lungkeu hui de lei ze penui ne aigum ze social media ge raw gai de lei. Aigum ze kedeirei heguangme kedei katesutbe gene herei ra chang dibe ziegene Russian country benai Ukraine country hangge hera dage kangngabe pei ze desiebe wangchang dai ra hangge anui hera dage kekiebe bam mai kedei. Zai South Western Burkina Faso ge kechâkpeube kiangna ne bomb blast tew gai bei ze bomb puakpat ze 59 riâ gume ziemmename chai di zaine ziemmena 130me kie ze hezam di de lei ze sa lei. Zai Sansan Kambau kacheube peu ne sa ze chi bomb blast tewpatbe gene ziemmena ramme kechaibe, ziemmena kechaipum ramme ngau lu ze mi hing rabe riâ gumbe ngaupat ti de lei zai ziemmena kahezambe ramme ngai laibe ngau lu ze mi hing rabe riâme ngaupat ti de lei ze sa lei. Damai hezie 22 keu kum 2022 hema mai ge chi kechâkpeube kiangna ne nchat kena hegî hi ge bomb keraibe blast tew gaibe ge ziemmena ramme penui keringbe nripat ra hanggene pak de lei ze sa lei. Zai nzenai hezie 32 keu kum 2023 mai ge Cambodia ge napoine ramme kum 3 kum 4 kau ramme je COVID-19 Omicron variant kacheube herarit ze nggi ra hangge COVID vaccine kap de lei ze sa lei. Aize hena poine kum 3 kum 4 poine ramme je kap ra hangge Sinovac COVID-19 vaccine hengîm Omicron variant herarit ze nggi rabe hengîm ze China gene teleupatbe COVID-19 vaccine hengîm lei ze sa lei. Cambodia ge 25% COVID-19 Omicron variant herarit kacheube 25% herarit ndatbe kakdaibe ge napoine kum 3 kum 4 poine ramme du bam lei ze sa lei. Chipau ziegene Cambodia gu Prime Minister Hun Sen kacheubepeu ne sa ze Cambodia country ge bam leine hena poine kum 3 kum 4 poine ramme je COVID-19 vaccine hengîm ze kapkam ra hangge rang gai de lei. Ministry of Health and Family Welfareme ne marasam pau gaibe chai sui ze nzenai hezie 23 keu kum 2023 mai ge Indiaram ge pelane tew ze COVID-19 herarit kechibe pakdaibe 15,102me je COVID-19 positive test tew pakdai de lei. Zai pelane tew ze chuna Indiaram ge COVID-19 herarit gene nra ze bamme 1,64,522me nra ze lamui lei. Namai gu Zeme News mansa aigene luai gai de lei. Ningnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene to de lei. Kanggia ze aipaube channel share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.